É ku bo ki mi N kre kaza É modi go pisual mo ki nhos ta fala N spera ma nhos sta fixi, trankuilu Nhos ba tenta nes vídiu, nhos poi like, gostu Nhos partisipa na kumentáriu, nhos partilha pa otu mundu ben konxe talentus ki nu ta traze nhos li oji Uh la la, galu dja kumesa logu sedu Fogu, es óra li kantu óra sa Es óra li di sel, kasi nu ten ki da-l xansi tanbe Nton, kel katxor ku gatu mo ki sta pa la sa ta kume manenti manenti. Galinha dja sa ta poi ovu. Bon di meu dja pa txoka. Ta spera ma galu da konta rekadu ki pa pode nanse pintainhus. Sin, grita manenti, dja bi. Galinha ka ta poi pintu, nu ta fala mas logu. Ya, pesoal, nu sa traze nhos alguns jovens revelasons ki sa ta faze grandis susesu i ki ten txeu talentu ki si inda bu ka diskubri, N ta spera ma dipôs des vídiu bu ta diskubri-s i bu ta pô-s na bu playlist, partilha pa otu mundu konxe. Tanbê nes lista, oh, oji é kel dia. Tanbê N ta fla nhos ma nes lista pode entra munti otus nomi. Nton na komentáriu nhos ta fla otus nomi ki podia entraba nes lista. Tanbê di kes ki foi listadu li, kes nomi ki sta li, kal ki é bu preferidu, ka? Nu ta kumesa pa Wilson Almeida, el ki ten lansadu alguns trabadju interesanti ki sa ta kaminha pa lansa si álbum, si primeru álbum. Mas alguns temas dja sa ta ser riveladu na kanal di RM Family, ki é ekipa ki ta suporta-l na es karera. I si últimu tema ki el lansa ben ku nomi di Amor a Primeira Vista i múzika sa ta bati ben batidu. Letra, melodia, epá, é un konplisidadi das koisa ki akabou por enkaixar i fikou. Nhos txeka un txerinhu. É amor à primeira vista yeah, amor ki dexa-m assim. Pessoal, ten un jovem talento tanbe ki dja dura N ta akunpanha. Nton el me ten grandi putensial. Si nomi é Taleto. El fazeba un partisipason na un múzika ki tevi txeu susésu di Cruvella Junior. Rest in peace, manu. Ta spera bu sta bu sta Feliz ta odja pa nos. Oh ki sodadi ta sta-m Kabesa panha móvel ke pa N pode txoma Obi sta fla-m es ta ama-m Ki daki a distansia mi N ta pode kre Para alén di otus partisipason i di múzika ki el lansa tanbê a solu, risentimenti el faze un partisipason na múzika di James Sharkur ki ta ben ku tema Voo Turbulento. I James Sharkur tanbê ka fika pa tras na rikizitu di putensialidadi nes tema. Nhos txeka un txerinhu. Pasadu debe imensu, prezenti paga presu pa un futuru rianbolsu. Nu para luta, mesmu kantu tudu bira skuridon. Txeu bes N tropesa, mi N kai ma mi labanta. Abrasa fe era uniku razon. Nhos txeka mo ki taleta é bon. Ah, bon o nau? Nhos kurti? Un otu bon tanbe ki sa ta pinta manta é Murenu. Izatu! Kel ki kanta Mor di nha vida N sta ku bo. Mor di nha vida N kre sta ku bo te fin di tenpu nha melanina N ka kre sta lonji bo. Moreno ten lansadu alguns múzikas ki sa ta bati na kurason di txeu pesoas i na si kanal nhos ta enkontra la mas ten un tanbe ki ke faze un parti ki ta kaba ku mi múzika txoma kuzas di kurason. N fla ma bo é forti mo ta konsigi skapa N fla ma infilismenti N ka ta prometeu nada Amor. Ave Maria, mi so N obi kel parti di múzika li, nha kurason ta subi, ta dixi, ta disloka, ta torna koloka. É un sensason inkrivel ki so kenha ki kunxi ta konsigi proporsiona. Gosi bo N kre perguntau si bu konxi Yuru, un talentu di Santa Cruz. Izatu, si más resenti múzika ta ben ku nomi di Amor di Verdadi. Amor di verdadi Kre abrasa sen medu Kre algen ki ta enkaixa perfeitu na nhas planu. Ago nha múzika preferidu di Yuru até então é Um Noite. Era supostu un noiti Mas un noiti ki prova ma Korason ka ta sigi orden. Agora nu bai pa Ruben Teixeira, otu talentu tanbe ki ka ta fika pa tras. Dja dias ou anus ki N konxe el ta faze múzika i ta obi-l. Nunka nunka tive oportunidadi di. kruza pesoalmenti, ma dja nu txiga di fala i dja N txiga di revela-l ma N ta kurti forma ki el ta faze múzika. Un di kes tema di sel ki sa ta bate fixi é Badia di Fora. Nha badia di fora, nha moreninha linda É ku bo ki N kre kaza Ton ba ta pripara pa kel nha mina bo ki nha rainha. Rapasinhu li é bon i el ten txeu otus múzikas interesanti pa bu ba diskubri. Gósi N ta aprizentou un otu talentu ki si nómi é C. James. Sertamenti nhos txeu la na kaza dja konxe-l pamodi el é ka di gósi, el dja dia na múzika. El ten un múzika ki sai resentimenti ki ta ben ku nómi di Sô Bo Ki Falta. Múzika ta konta ku partisipason di Sónia Souza, un otu talentu tanbê ki nu ta fala di el já a sigir. Ka ten dispidida, N sa pidiu pa fika pa senpri, ti senpri Ka kre xinti-bu lonji nen más un bes. Acho ki primeru bes ki N obi Sónia Souza foi na projetu di Feia TV i di la N oi ma minina li é ka kualker koisa. I gosi el sa ta sigi si karera tanbe a solu. Pa bo é muzika ki sa ta rivela-l di forma a solu i ta prometi bomba. Izatu, si inda bu ka obi, txeka un txerinhu. Tempu pasa, N txiga la Bu ka paia na txon Bu mai inxina-u faze kela Inveja tivi irmon. Antis kantu N sa ta pensaba faze es vídiu, nomis ki ben na mi éra sô maskulinu. Nton dipôs N fla pur ki nau involve mudjeris tanbê. Nton pur isu entra Sónia i gósi tanbê ta entra Neina, un otu talentu tanbê ki ten stadu ta da se vós a melodias i konpozisons ki ta kaba pa inkanta pesoas. Ka es minina li, alén di ser un beldadi fizikamenti, se beleza fízika ta transborda na si vós. Ya. Sodadi Bo é si novu tema ki ten partisipason di Landim. Nhos txeka. Podia fazeba midjor, máguas fika na nha kurason, termina sen konkluzon. Bom pessoal, kel-li foi vídeo di oji. N ka sabe si nhos ta kurti ou nau, ma N ta spera ma sin. I ma proposta ki N traze nhos li ta agrada nhos i ma nhos ta ba diskubri más pa nhos traze li na komentáriu i pa prósimu vídius nu rivela ka. I obrigadu pa nhos sta ta suporta es kanal i es prugrama en spesial i nu ta konta nun prósimu. One love.